السلام عليكم ورحمة الله ورمضان كريم. غنشوفوا la résolution des inéquations trigonométriques dans R puis dans un intervalle donné. On chauffe la partie 4. On va voir un petit exemple. Alors, résoudre dans R puis dans l'intervalle 0 de pi l'inéquation suivante. عندنا sinus de x strictement supérieur à moins racine de 2 sur 2. إذا أول حاجة كنبداو بها هي كنرجعوا هاد l'inéquation. كنرجعوا équation كنكتبوا sinus de x égale à racine de 2 moins racine de 2 sur 2. Alors هادي غادي نرجعوها sinus غنكتبوا sinus ديال x égale. Alors on va garder ce moins غنكتبوا هي moins sinus ديال pi sur 4. Alors عندنا واحد القاعدة ديال sinus ديال moins x égale à moins sinus de x. Alors هادو في لي غولاسيون تريغونوميتريك. Alors شنو غادي نكتب؟ غادي نشوف هادي غنرجعها. دونك جي با لو دروا دو سيبريمي سينيس، دونك حتى تحيد لينا هاد لو موان. غنكتبو سينيس دو اكس ايكال ا موان او ايكال ا سينيس ديال موان بي سور 4. دونك جو بو سيبريمي، نحيد هاد سينيس من هنا ومن هنا، غتبقى ليا هي اكس ايكال ا موان بي سور 4 plus 2kp, هذه la solution الأولى, tel que k appartient à l'ensemble z, ou la deuxième solution c'est x égale à pi moins pi sur 4, alors moins pi sur 4, donc on a un autre moins, donc on a moins pi sur 4, plus 2kpi, tel que k appartient à l'ensemble z. Voilà l'ensemble z. Et donc, نكملوا الحساب ديال هذا. Donc x كتعطينا هي 4 plus, donc il y a 5pi sur 4 plus 2kpi. Alors les solutions dans R, S égale la solution الأولى هي moins p sur 4 plus 2kpi. ولا solution الثانية هي 5pi sur 4 5pi sur 4 plus 2kpi, tel que k appartient à l'ensemble z. Donc هذه هي la solution dans R. حيت عندنا résoudre dans R, donc c'est la solution dans R. دابا غنديرو la deuxième solution اللي هي غتكون dans l'intervalle 0 de pi. شنو كنديرو؟ كناخدو la solution الأولى وكنديرو l'encadrement de k dans l'intervalle 0 de pi. وكناخدو la deuxième solution حتى هي وكنديرو l'encadrement ديالها dans l'intervalle 0 de pi. Donc غنديرو l'encadrement de la première solution dans l'intervalle 0 de pi. Donc غنديرو هنايا. alors هنايا هنا داخل علاش؟ لان عندنا الانترفال فيرمي. alors غتعطينا هنايا entre 0 et 2 pi. alors finalement غتبقى لنا ك. alors ملي تتكملوا نتوما الحساب الرسكم غتبقى لنا ك entre 1 huitième et 2 huitièmes. Et alors c'est 4 fois 2, ça fait 8 et 9 huitièmes. Donc غتبقى لنا entre 1 huitième et 9 huitièmes. Donc je peux tracer une droite graduée. Donc غتعطينا هنا alors 0 هنايا 0 و 1 huitième c'est 1 virgule, donc 1 huitième غتكون هي 1 virgule و 9 huitième غتكون non 1 huitième غتكون هنايا 0 virgule, donc 1 huitième غتكون هنايا 1 huitième و 9 huitième غتكون هنا. donc غنكتب puisque
K appartient à l'ensemble Z. Donc K ما تاخد إلا واحد. ومن بعد donc K كتاخد واحد كنمشيو كنغومبلاسيو K dans la première solution اللي هي moins pi sur 4 plus 2pi. Alors, puisque K est égal à 1 plus 2pi, donc X égale à 7pi. Alors 7pi sur 4. وهذه هي la solution الأولى اللي هي dans 0 dans 0 de pi. ناخدو la deuxième solution اللي هي la deuxième solution هي 5pi. Donc je vais encadrer. نكتب هنايا 5pi. Alors هنايا non c'est pas 5pi غنكتبو هنا. Alors هنا نكتبو 0. هنايا 5pi sur 4 plus 2kpi. وهنا نكتبو 2pi. Alors d'après اللي كنديرو l'encadrement غنديرو la même technique غنلقاو k entre غنلقاو k entre moins 5 huitièmes moins 5 huitièmes ou هنايا 3 huitièmes. 3 huitièmes donc k donc هنايا 0 هنايا moins 1 هنايا 1. alors هنا moins 0, هي moins 5 huitièmes و 3 huitièmes غتكون donc غتاخد k وغتاخد 0. ملي k كتاخد 0 x égale à 5pi sur 4. donc هذه هي la deuxième solution. هذه هي la deuxième solution. alors شنو بقى لنا هنا؟ donc les solutions dans l'intervalle 0 de pi غنحتاجو فيها un cercle. le cercle trigonométrique. alors من هنا لهنا c'est A, من هنا لهنا c'est moins dans ce repère. من هنا لهنا A, من هنا لهنا moins 1. هذه la partie positive la partie négative. alors هذا l'axe des cosinus هو l'axe des abscisses l'axe des sinus هو l'axe des ordonnées. alors عندنا sinus ديال x strictement supérieur à moins racine de 2 sur 2. وعندنا l'intervalle هي 0 de pi. alors باش نلقى la solution ديالي alors moi غتكون presque هنايا et je هنايا هذه هي le point ديال moins racine de 2 sur 2. donc هذا هي le point ديال moins racine de 2 sur 2. donc les solutions اللي عندنا شكون هما غنحطهم dans le cercle. لقينا 5pi sur 4 هي هذه 5pi sur 4 نحطها هنا. et la deuxième solution هي 7pi sur 4. 7pi sur 4 غتكون هنايا 7pi sur 4 غتكون هنايا. وعندنا هنايا la sinus de x strictement supérieur à moins racine de 2 sur 2. donc moins racine de 2 هي sur 2 هي هذه moins racine de 2 sur 2. et وعندنا l'intervalle اللي كتنكادري اللي كتنكادري لي سوليسيون هي هذه. دونك هي هذه. دونك هذا هنا كاين لا سوليسيون ستريكتومون سوبيريور ا موان راسين دو 2 سور 2. وعندنا les deux angles اللي هي 7pi sur 4 et 5pi sur 4. راه غادي نمشي غندير اس ايكال. على الطريقه ديال القراءه غنبدا من 0. راه غنشوف 0 واش داخل ولا ما داخل شيء. بيان سور هو داخل هو هذا 0. راه غنبدا 0 هو هذا كنتم غادي في هذا لو سونس هذا. راه 0 كنبقى غادي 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 حتى 5pi
sur 4. هاد لا سوليسيون ديال 5 بيسير 4 غنشوفوها واش داخله ولا ما داخله شيء. راه عندنا هنايا sinus de x strictement supérieur à racine de 2 sur 2. دونك هنايا ما داخلش. غنكمل القراءة ديالي. راه هادي خطأت فيها، غنحيد هادي. غنكمل القراءة ديالي. راه غنمشي وصلنا هنا، غنكملو هنا ما كاينش لا سوليسيون، ما كاينش غنوصل حتى لهاد لو بوين. الوغ شحال هي 7 بي سور 4؟ دونك 7 بي سور 4 واش داخله ولا ما داخلاش؟ ما داخلاش حيت عندنا ستريكتومون سيبيريور ا موان غاسين دو 2 سور 2. دونك هنا سي 7 بي سور 4 وغادي نكمل القراءة ديال الانترفال حتى ل 2 بي. 2 بي كاينه في هاد لو بوين. الوغ 2 بي حتى ل 2 بي. 2 بي واش داخله ولا ما داخلاش؟ بيان سور داخله حيت عندنا الانترفال فيرمي. دونك هذه هي لا سوليسيون ديال l'équation اللي هي sinus de x supérieur à moins racine de 2 moins racine de 2 sur 2 dans l'intervalle 0 de pi. دونك غادي نكتفيو غير بهذا القدر. دمتم اوفياء، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب. ترقبوا ان شاء الله فيديوهات مقبله، والسلام عليكم ورحمه الله.